Farel lagi panas sih. Teman-teman, Farel lagi panas nih. Sudah kan apa ya? Farel lagi demam, lagi batuk sama pilek. Doain Farel ya teman-teman, biar Farel cepat sembuh. Ya, Farel lagi nggak bersemangat teman-teman. Farel minta digendong, pengen digendong. Di luar lagi hujan. Karena di luar lagi hujan, kita nggak bisa keluar ya. Tidurnya di rumah aja ya. Kita hibur Farel ya teman-teman, yuk. Biar nggak sedih, biar semangat lagi. Ya, biar nggak lemes. Farel mau main apa? Udah punya ide ya? Ayo coba. Pakai saya coba. Biar Farel senyum. Ya, coba ya. Coba ya. Cobain ya. Coba dia cobainnya. Ayah jadi barongsai? Gak apa-apa ayah. Yang penting Farel ya senyum lagi tuh. Dia udah mau deh ya. Ayo. Ya udahlah, oke. Demi Farel biar bisa ketawa lagi. Tapi harus aware ya. Oke, ayo. Oke, ayo siap deh. Lihat ayo. Lihatin deh. Tuh barongsainya keluar. Dulu ya. Senyum. Farel mau ikut joget? Udah sehat nih, mulai sehat nih. Ikut joget. Gak kelihatan Farelnya. Sekarang Farelnya minta gendong sama barongsai. Hadap sini dek. Hadap sini dulu. Gimana Farel, sudah mulai sehat? Ya. Alhamdulillah, setelah dihibur barongsai, sekarang mau main gelembung balon nih teman-teman. Mulai semangat lagi mainan. Farel semangat ya? Ya? Lihat sini dong sayang. Iya, lihat sini tuh. Farel masih lemes mukanya. Mau main gelembung. Tuh teman-teman, ayo main gelembung balon. Tuh. Mainan kesukaan Farel. Ya dek ya. Tuh. Di sini hujan teman-teman. Hadapin sini Mas. Sayang. Nah. Balonnya banyak. Ayo. Gitu. Tuh, keluar balonnya. Banyak sekali. Farel semangat mainan lagi nih teman-teman. Balonnya banyak banget tuh. Wih, bagus. Farel suka sayang? Farel suka? Tuh. Sayangnya hujan di semua, jadi nggak bisa main di bawah ya dek. Wih banyak. Wih. Dia udah semangat lagi teman-teman tuh, udah ceria, alhamdulillah. Diserang bunda, diserang. Alhamdulillah teman-teman, Farel udah mau ketawa-ketawa, udah mau joget sama barongsai. Terima kasih barongsai, udah mau hibur Farel ya dek ya. Farel cepat sehat ya. Iya, biar cepat main-main lagi. Doain Farel ya teman-teman ya.
Sampai jumpa dulu sama teman-teman. Dadah dulu. Dadah Sampai di teman-teman. sini dulu teman-teman. Sampai jumpa Doain Farel ya. Dadah. Jangan lupa Subscribe. dadah.